En la versión 2014 de la competencia que paraliza a Pucón se vivió un ambiente de adrenalina desde la partida hasta la meta, donde los atletas dejaron todo de sí en cada prueba. Se repite la historia de la competencia anterior. La favorita Valentina Carvalho, triatleta chilena, vuelve a quedarse con el podio de las mujeres, con una marca de 4 horas 37 minutos 27 segundos, seguida por Sara Piampiano con un tiempo de 4 horas 40 minutos 36 segundos. La competencia no siempre estuvo a favor de la chilena, ya que al salir del agua, Piampiano llevaba la ventaja incluso en la bicicleta. Fue solo en el trote, una vez subida a la península, que la chilena comenzó a sacar ventaja para luego ganar. En ese minuto es difícil de expresar lo que se siente, porque la carrera para mí no se termina hasta que cruza la meta. O sea, el primer lugar nunca lo tuve hasta que me di cuenta que ya di el último giro al final del pueblo y dije, ya, le llevo unos 3 minutos y ya puedo empezar a disfrutar la carrera. Y ahí se cambia la cara y se empieza el minuto que uno puede empezar a disfrutar. Una Valentina emocionada hasta las lágrimas agradeció el apoyo familiar y del público, que en cada momento estuvo con ella. Sí, mi familia siempre se ha puesto la camiseta 100%, ellos me han apoyado en cada minuto durante los entrenamientos, durante las competencias. Y pensamos que en un minuto salía la carrera porque en el fondo en el trote ella logró sacar la ventaja, pero maravilloso, o sea, mirar de todo esto y el público, de la gente que la apoya. O sea, yo creo que eso es lo más importante para ella en este minuto, el apoyo de la gente de Pucón. En tanto, por el lado de los varones, también un deportista que se repite el triunfo es el brasileño Reinaldo Colucci, quien fue seguido por el chileno Felipe Barraza, hazaña que por su brillante actuación se perfila como la joven promesa del triatlón chileno. El esfuerzo exigido en esta competencia de alto nivel desgasta al máximo a los deportistas, por lo cual todo el que cruza la meta debe sentirse un triunfador, ya sea en mejorar su propio tiempo o por lograr cruzar la línea de meta.